Valimiskompass ajab kell vast, Lasertech saatis igasse erakonda kutse ja meile tulid külla nende kõige ägedamad Euroopa Parlamendi kandidaadid. Meil on loosipurk, 20 küsimust ja ülekuulamise ruum. Aitame Euroopasse valida kandidaadi, kes suudab näidata, et ta saab noortest aru. Mina olen Riina Solman, olen poliitik, tulen Toompealt Riigikogust ja olen Isamaa fraktsiooni liige ja Isamaa erakonna aseesimees. Nii, ja palun, purk kohtab. Ahaa, see purgi teema on meil, jah. Seda ma olen kunagi talvel juba teinud. Kes on Andrew Tate? Poliitik? Ei ole? Ma loodan, et mitte. Ei, jumal küll. Ta on mingi üliveider mees, kes räägib sellest alfa mees olemisest ja aga hästi palju... Kuleveri, ta on ka vangis olnud nüüd päris mitte korda, ta põgeneb kogu aeg. Ja siis noored poisid vaatavad tal üles, sest ta on alfa mees. Ja... Oi. See on väga vale. See aga see on naljakas vastus, et ta on poliitik. On osad poliitikud, on paraku ka pool sellised päti kommentega. Miks ma ei näe Instagramist kõikide Europarlamendi saadiku kandidaatide feedi? Sellepärast, et osad poliitikud ei ole Instagramis ja nad ei oska võib-olla ka manageerida ennast seal nii hästi, et kõik oleks kätte saadav kõikidele, kes soovivad neid näha. Aga sa tead sellest uuest uuendusest, mis tegi Meta, ehk siis Facebook Instagram, et on selline väike seade, mis tuli üle öö, keegi ei teadnud, et ta tuli. Ja sa saad seda muuta, klikid ühte nuppu ja siis sa ei näe poliitilist sotsiaalseid teemasid enam. Ma tean, et seal mingi muudatus oli, aga ma ei ole ennast veel sellega kurssi viinud, nii et ma ise olen ütleme keskpärane Instagrami kasutaja, et ma ei seda üle ka ei forseeri, et võib-olla siis minu puhul ei olnudki mingit muutust. Kes peaks tegelema sõjakuritegude uurimisega? Rahvusvaheline kohus, et rahvusvaheline sõjakuritegude tribunal ja samamoodi tegelikult iga riik ka ise. Et mina arvan, et ka meil Eestis peaks olema olemas kohus, kes mingisuguse ohukorral on võimeline kohe siis sõjakurjategijaid ja sõjakuritegusid menetlema. Aga Haagi kohus, kas see ei ole sama asja? Haagi kohus on, ta on rahvusvaheline, aga ütleme, kui näiteks meil peaksid olema rahutused, siis tegelikult kehtestub kohe mingisugune teine seadus ja tavaline kohus ei saa minu arust sõjakuritegusid menetledagi. Milleks on valimistel vajalikud triibulised nimekirjad? No, minu erakonnas ei ole triibulist nimekirjad. Mina pean ikkagi ennast niimoodi kas küünarnukide najal või olema väga hea, et sattuda ette poole, aga üldiselt on triibulised nimekirjad erakondadel mõeldud naiskandidaatide jaoks, sest naisi on poliitikas vähe, aga Eestis näiteks on üle poolte elanikest naised ja et ka naised saavad kaasa rääkida neid puudutavates poliitikates, siis on triibulised nimekirjad mees, naine. Ja mina arvan, et poliitik peaks olema ikkagi inimene, kellel on selline süda kisub sinna või tal on kutse. Ja mitte võimu pärast, vaid ikkagi sellepärast ka, et sa tahad nagu midagi muuta. Kas vene keelt kõnelevad inimesed Euroopa riikide kaitseväes on julgeoleku oht? Vene keelt kõnelev inimene ei ole otseselt julgeoleku oht kindlasti, aga vene meelne. Meie või ükskõik mis riigi emakeelt? Pigem ta võiks ikkagi rääkida aru saada, kus ta viibib, sest tema on ju kätte saadav meie vaenuliku naaberriigi informatsioonile ja kui ta muud keelt ei räägida, omastab ainult ühte info välja, et ta saab niimoodi laadida ja mõjutada ja teda agendiks teha. Aga kõige tähtsam on ikkagi meelsus. Et kui see vene keelt kõnelev tegelane ikkagi seal sõjaväes õpib selle teise keele ära, kaitsevägi või sõjavägi on tavaliselt kõige suurema võimekusega integreerija, et panedki kolm võõrkeelset eestlaste sekka või mõne teise rahvus sekka, nad õpivad kiiresti ära. Et seal on ka kõige suurem võimalus neid just siis enda poolele saada. Millal Putin Haagi kohtu ette astub? Väga. On küll jah hea, et mina arvan, ma loodan, et ta põleb põrgus. Et sinna Haagi kohtu ette ta võiks esimesel võimalusel, aga ma ei näe praegu kedagi, kes teda sinna tassiks. Aga miks see nii on? Kuidas see võimalik on? Aga see on tegelikult küsimus meie löntule. Ma ei oskagi öelda, mis liitlas struktuurile, võib-olla siis ka Euroopa Liidu puhul, et tegelikult oleks ammu juba aeg, et ukrainlaste verevalamine lõpetada, neid on juba veristatud nii pikalt, et me peaksime minema liitlasvägedega sinna sisse ja selle korra majja lööma, kuna
praegu on veel päris vähe siis ütleme kannatusi vastu võetud, ütleme siis siviliseeritud maailma poolt, aga kui venelane läheb järjest julmemaks ja jõhkramaks, mida ta tegelikult teeb ja iga selle sammuga, mis edasi astub, siis on kaotused veel suuremad. Kas EU peaks võtma Ukraina liikmeks? Jah, peaks küll, aga ka teatud tingimused tuleb neile panna, raamid nagu teistel Euroopa Liidu riikidel on olnud, et mina teeksin neile ka teatavaid järelandmisi võib-olla või selliseid perioode, ülemineku perioode, aga kindlasti nad peaksid tulema meie hulka ja siis oleks nüüd ka paremini kaitstud. Kas samas soost paarid peaksid saama lapsendada? No nad täna juba lapsendavad, neil on lapsed. Kas nad peaksid? Kui seal juba lapsed kasvavad, siis ma arvan, see küsimus on juba ju lahendatud. Millal peaks kaitseväe kohustus laienema naistele? No siin ma ei ole väga konservatiivne. Mina leian, et juba täna, kui me näeme, et meil on agressiivne idanaaber läheb üha agressiivsemaks, et ma ise astusin kohe ka naiskodu kaitsesse, kui täiemahuline agressiooni seda Ukrainas algas, et oma kodu suuta kaitsta, ise relva käes hoida, automaati laadida ja osata siis tulistada. Ja mul läheb väga hästi. Nii et ma olen käinud Iisraelis, seal on tänava patrullis on meiesugused tüdrukud ja naised. Väga äge. On äge. Jaa, nad ütlevad, küsib, tuleb sulle relvaga, et patrull ütleb, et kas sul on relva? Do you have a weapon? See on nagu väga kift, et mida sa teha saad, kui sa oled sellises geopoliitilises piirkonnas elad, oled? See on tark. Ja see ei ole ju ainult siis, ei puuduta siis, eks ole seda agressiivset idanaabrit, vaid lihtsalt ka inimlik oskus, et ma arvan, et see ei tee halba, kui me oskame metsasellu jääda, kui me oskame lõkkel toitu praadida, metsast toitu leida. Üleüldse kõik oskused, mida inimene omandab sellisest tavalisest mugavast siviilelust, sõltumatult tulevad kasuks. Kuidas saada Eesti põlevkivi tuhast magneesiumi väljavõtmiseks Euroopa toetust? Meie enda riigi ametnikud selle erisuse kaotasid, aitasid kaotada ja ei võidelnud piisavalt. Ja meie enda riigi ametnikud peaksid selle erisuse Eesti riigile tagasi tooma, sest see on meie enda know-how, meie enda maavara, meie enda tehnoloogia, millega tegelikult majandust edendada ja raharingi pööritada, ehk ees ka eksportida. Mis asi on Twitch? See kõlab nagu cringe. Cringe, kes röövis jõulud. Twitch. See on nüüd esimene asi, mida ma tõesti ei tea. See on sotsiaalmeedia platform, kus saab siis otse ülekannet teha ise endast. Jee, kas ma peaksin selle vist ilmselt omandama? Iga poliitik võiks seda suuta, ma arvan. Mul on väga hea meel, et sa said tulla. Ja ma soovin sulle väga palju edu valimistel. Väga tänan. Ma lootan ise ka, et mul läheb hästi ja edu sulle ka. Nii vahvad küsimused olid ja sain ka targemaks. Parem.